Ачгара ду аиаша ахаҵараҿы зегь реиҳа акыраамҭа ицо, иӷәӷәоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Сынтәа уи хәажәкыра 15 инаркны лаҵара 1-нӡа ицоит. Ачгара актәи аҵыхәтәантәи амчыбжьқәа рзы аԥҟарақәа ҷыдала ирыцклаԥшлатәуп. Ацқьа анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа аԥсра зқәым ҳрыцҳашьа ҳара. Даараӡа бзиа еибабаша аишьцәа, шьҭа Аԥсынтәыла инхо, иҳаланхо, иахьатәи амш инаркны мшаԥынӡа даараӡа аҽынкылара аҭахуп, ахәыцра аҭахуп, ахшыҩ азышьҭра. Иҳақәиҭу Христос иаҳирбоит, иара инапы ианиҵаз, жәҩан иҟоу ҳаб инапы ианиҵаз, дааит адгьыл аҟны, иаҳирбеит, ихазҵаз дыҟоуп, ихазымҵаз дыҟоуп, аха уи иаҵанакӡом иара ус иҟаӡамызт ҳәа. Ус иҟоуп, ус ишыҟоу еилкааны, ԥсра зқәым аус иаҳирбеит Христос, иара аԥсрала аԥсра дшаиааиз, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара шиҭаз. Ҳазԥшуп ҳара аԥсҭаргылара наӡаӡа иҟалаша. Ақьырсианра ныҟәызго рзы ачгара ду аҵакы ӷәӷәа амоуп, уи цонаҵы дара ауахәамақәа рҿы аныҳәарақәа ирылахәуп, ацәашьқәа ықәдыргылоит, анцәа иҳәоит, уи инаҷыданы ачгачыс ада акагьы рфаӡом. Ҳазхәыцп, ҳазшаз иԥҟарақәа ҳнеип, ихҳаҳуо аԥшьаҩыра, ихҳаҳуо аҽынкылара иаҭахуп, ахшыҩ азышьҭра иаҭахуп, аҽынкылара. Иахьа раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху убри ауп, аԥсуа жәлар, шәышҟа абас сара сҿы иҭыхны исҳәо ажәақәа азхәыцра шәылшо Анцәа иҟаиҵаат. Иахьа ачара аура ҟалаӡом. Аԥҟарақәа еилазгаз аӡбара иқәми? Абарҭ аԥҟарақәа аԥсхәра акәма, абри аума, иҟақәоу рызегьы иахьа ашьакаҭәара зынӡак иҟалаӡом. Абарҭ рызегьы азхәыцра абри ҳара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҳагу ыҟоуп. Абри иахьада исымҳәаӡацт сара. Абри азхәыцра аҭахуп. Даараӡа ари ԥҟароуп. Ари раԥхьа иргыланы иара уаҩытәыҩса иара изаҳауп изаҳҳәо. Уажәы излагаз ачгара ду хыркәшахоит Иаса Қьырса ибзахара иазку аныҳәалаша амшаԥазы. Ачгараан ақьырсиан динхаҵаҩцәа рыгәнаҳарақәа ирызхәыцуеит, урҭ рхихырц Анцәа иҳәоит. Дусҭазаалак ауаҩытәыҩса ус иҟоуп аԥсҭазаараҟны, игәнаҳарақәа рацәоуп. Аха ус дазхәыцаат абри аамҭазы, иахьа инаркны мшаԥынӡа, раԥхьа иргыланы иара ихала гәнаҳарак алихаат изкажьуа. Уаҳа ишыҟасымҵо ҳәа иҳәаны абри акы даиааир, абри аамҭазы уи ԥсҭазаара дууп ҳәа иԥхьаӡоуп. Избан акәзар, дзусҭазаалакгьы, ичмазаҩу, игәаҟуа амҩа иқәу, ибанду, дзусҭазаалакгьы Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо инхо, иҳаланхо рызегьы абри амш иахьа инаркны 2 маи аҟынӡа азхәыцра аҭахуп. Ари уара ушчго ауаа думырбан, уара ҳазшаз ирбы, уара ушычго, уара уҩнуҵҟа иҟақәоу аԥырхагақәа еилкааны ариашара уалаго Анцәа иҟаиҵаат. Убасгьы ачгара ду раԥхьатәи амш азы аԥсуаа хәажәкыра ҳәа изышьҭоу аныҳәара мҩаԥыргоит. Аҭаацәараҿы иҟоу зегь рыцыԥхьаӡа хԥа-хԥа хәажәа ҟарҵоит, уи инаҷыданы амреи амзеи рсахьақәа змоу ахәажәақәа ҟарҵоит, насгьы алаҳәара. Абри амза асахьа змоу аниҳәо аныҳәаҩ, уара ҳәоуп дышцәажәо, избанзар амза анцәахәы дыхаҵоуп. Амашәыр думырхьыр, абри иҟарҵо ируа рыԥгалагьы ҳәа абас иҳәоуп. Уи ахацәа роуп усҟан иааиуа, ишьҭахь игылоу ахацәа роуп. Абри амра асахьа змоу, амра анцәахә ԥҳәыс ҳәа илышьҭоуп. Уи амра лоуп. Бара ҳәа акәын ажәытә ишлацәажәоз, ианныҳәозгьы. Бара абарҭ аҳәса хәыҷқәа ырманшәал, ируа рыԥгал, ирҳәо нагӡа зҳәаз еиԥш абас цәажәо. Усҟаны игылаз зегьы аҳәса хәыҷқәа ракәын. Егьи абри алаҳәара, алаҳәара уи ашы анырлаҳәоз, изҭарлаҳәоз ауп. Убри аныркыз аамҭа азыҳәаны аҭацацәа ракәын иааиуаз. Избанзар, ажәытә аши ахәыӡи аныҟалаз инаркны иара ачахаҭагьы убри ҟазҵоз аԥҳәыс лакәын. Хәажәкыразы иҟарҵо ахәажәақәа ашә ргәыларҵаӡом, урҭ руак арасаҵәы агәыларҵоит, араса имшу аҵла ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри азганкала иҵәырԥсӡаны иҟаҵоуп. Егьи абас ихҵәаны иҟаҵоуп, ихәыҷуп иара, уамак ыҟам, арасаҵәы иалырхуеит. Избан арасаҵәы? Избанзар араса даара имшу аҵла ҳәа иԥхьаӡоуп. Уимоу, иаҳҳәап, уажәы амаҭ ауаҩы ицҳар, Амаҭәахә шәҟазҵо ҳәа дыҟами, убрысҟан абри арасаҵәы иман дцоит. Убра дахьнеиуа дымцәажәаӡакәан абри асаҵәы иирбоит, ани ахә шәҟазҵо. Убригь дымцәажәаӡакәан ахә шәиҭо. Уи акы, ҩба, иаҳҳәап, амацәыс ӷәӷәаны иҟалар, ауаҩы адәы дықәдакыр, дашьыр ҟамло, даалаган дтәоит. Иааикәыршан абри усҟангьы, абри асықәлацәа крызхыҵуа ауаа иныҟәыргоз, алаба ҳәа иныҟәыргоз, араса иалхын. Убри аласа абри ала иаалаган, даалаганы абас игьежьны икәыршан иҟаиҵон. Сааигәара абри араса лабала иҟасҵеит, сааигәара афы аанашьҭӡом ҳәа иԥхьаӡон. Арасаҵәы згәылоу ахәажәа зықәшәо уи ашықәс азы дымшуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Аҵәы зықәшәаз хԥа-хԥа, ахәажәақәа хԥа-хԥа рымҵарымҵои, амра амзи рыдагьы абарҭ абас иҟоу, абарҭ роуп изгәыларҵо, урҭ акгьы ргәыларҵаӡом. Убри изықәшәаз ауаҩы абри ашықәсаны аҭаацәа рҟынтә зегь раасҭа дымшуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Убри иара ихаҭа ддузар, џьара адырҩашықәсаны абри, иаҳҳәап, иара ахәажәкыра ааира ԥыҭк шагу, џьара иааинырслан ачара хәыҷык иур ҟалоит. Убысҟан акы ишьыроуп, хымԥада, иаҳа иреиҵоу арбаӷьоуп, аха џьара шьтәа хәыҷыкгьы ишьыр ҟалоит. Уи азин имоуп. Ус акәымкәан, ахәыҷы иқәшәар, ахәыҷы дыҟами, нас уи изыҟаҵом, ачара изуам. Уи иани иаби иртәуп, иҟарҵоит. Иаҳҳәап, гәылак дааир, ҵасык дааин, дрықәшәаргьы, иқәшәаргьы, убригьы убыс акәын ишыҟаиҵо. Убригь дымшуп, ҭаацәа дыхьӡалоуп ҳәа дыԥхьаӡар. Хәажәкыра аныҳәа азгәарҭеит Аԥсуа телехәаԥшра аколлективгьы. Ҭаацәа дук реиԥш аџьџьаҳәа ари аныҳәа рҽазыҟарҵон ателехәаԥшра аусзуҩцәа. Хәажәкыра зегь раԥхьаӡа иргылан ҭаацәаратә ныҳәоуп. Ажәлар зегьы иҟарҵоит, ирзеиԥшуп, аха аҭаацәа ҭаацәалоуп ишыҟаз. Иахьагьы абраҟа Аԥсуа радиои Аԥсуа телехәаԥшреи, абри шәара шәкомпаниа, абри иазыӡбаны иахьыҟашәҵо, сара даараӡа сгәы иахәоит, иагьиашоуп. Избанзар, ари ҳара аԥсуара ҳәа ҳазхәыцхьоу иахәҭакуп. Абри иаҳҳәап, абри анцәахаҵара ҳәа ҳара ҳзышьҭоу ҳтрадициа, ҳдин аҟәаҳхыр иҿыкка инхоит, усҟан ибжаҭахоит аԥсуара. Абарҭ зегьы акакала еиқәҳархар, иаҳзеиқәырхар, шәара шәтелехәаԥшра иабзоураны, радио иабзоураны, шәара шәхаҭақәа зегь раԥхьаӡа иргыланы ишәыбзоураны, уи дара акраҵанакуеит. Азин аӡәыр имазар, аԥсуа, иахьа аԥсуа коллективқәа рганахьала зегь раԥхьаӡа измоу шәара шәоуп. Хәажәкыра аныҳәа аԥсуаа рҿы жәытәнатә аахыс иазгәарҭо аныҳәақәа иреиуоуп, уи ахатә ҵаки ахатә кәамаҵамақәеи ацуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Михаил Братухин, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.